Ngani uThixo uYehova onga bonke abantu Yho. Bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Jesus. Hey. Siziseke inkululeko yakwamoya. Hallelujah. Ngenxa yokubona kwakhe uThixo enithandile futhi ekuseni. Ebona ukucinezelwa kwenu. Jesus. Nokuthuthiseka kwenu. Hallelujah. Zenu ezincamayo. Hallelujah. Zenu ezoyikayo. Namhlanje ekuseni ikhona impendulo ekhona esezwini likaThixo. Jesus. NguThixo nonke kule ndawo. Ningakhe nive uthando lwakhe. Hey Nkosi yami. Impilo yenu. Jesus. Ngoba uThixo wenze nje ukulithanda kwakhe ihlabathi. Hallelujah. Uthe se wancama unyana wakhe omnye akuphela kwamzeleyo. Uthando lwakhe ke lubonakaliswe ngalento. Jesus. Ubimi wancama kuba lingabikho ilizwi iminyaka emininzi. Oh yes. Ukuze ilizwi lizokwakha okanye lihambe phakathi kwabantu. Oh, Jesus. Abayinyama egcwele ukufa. Hallelujah. Bamkela ilizwi bayakuphila kuze kupheliswe phakade. Oh yes. Nasekuseni namhlanje sizoxelela uthando. Yho. Apha eGalfini. Thando lukaThixo. Kabawo. Uthando olungenamkhethe. Oh. Oluthanda bonke abantu. Jesus. Ngebakala okanye level A1. Hallelujah. uThixo onothando. Oh yes. Hallelujah. Abantu uthando Liyaphela. Hey Nkosi yami. Abantu uthando luhamba lube ne boundaries. Kodwa lukaThixo lidlula beyond the boundaries. Hallelujah. Oh Jesus. Lolu lenze uThixo Yho. wancama unyaka. Hallelujah. Wakhe wancama isihlalo ezulwini. Jesus. Nonyana wakhe wakhetha uzonyathela umhlaba omdala. Yho. Nonyana wakhe wakhetha uzophila phakathi kwesono. Yho. Ukuze abethe isono ukuze bonke abantu Amen. abathe bakholwa kuye Hallelujah. babe nawo amandla okumelana Amen. nesono. Hallelujah. Hallelujah. Nkosi yami. Bantu bakuthi Hallelujah. Hey. ma-South Africa mahle Hallelujah. ngeli xesha lokuxhalaba kwenu Jesus. ngeli Hallelujah. xesha lokoyika kwenu Hallelujah. ngeli xesha lothandabuzo Sure. Amen. ngexesha lokungabikho themba Yho. Hallelujah. ngexesha lentimbo Jesus. ngexesha lokufa kwabaninzi Hallelujah. memezela Hey Nkosi yami. ekhona Yho. inkululeko Hey. yakwamoya Hallelujah. noKristu Hallelujah. Ikhona. Oh Nkosi yami. Kristu Yesu Jesus. awayifelayo Jesus. ayizuza Hallelujah. Hallelujah. Sizomemezela Hallelujah. Ayi Nkosi yami. Ayikho enye into. Hallelujah. Jesus. Hey Nkosi yami. Yo. Safunda nje izwi Hallelujah. besazonikhumbuza Hallelujah. eze nalibala Nkosi yami. uba sathini xa kuqala unyaka Sho. amathemba Jesus. sebebanikwe ngabantu Sho. ahambe ahamba adaka aphelelwa Nkosi yami. sithetho kwethu kodwa sithetho kaThixo. Kunjalo. Hallelujah. Namhlanje Hallelujah. sizomemezela okaYehova uThixo Hallelujah. hayi okwethu. Amen. Yho. Asizunikeza bani ithemba Yeah. kodwa sothi inkululeko Hey Nkosi yami. yakwamoya Yho. isekhona. Hey. WaseNazaretha. Hallelujah. WaseNazaretha. Jesus. Spiritual freedom. Hallelujah. Nkosi yami. Oyidingayo ngeli xesha. Yho. Amen. Ngoba khonto uyidingayo Nkosi yami. ngaphandle kwenkululeko yakwamoya. Hallelujah. Kwezinye izinto kodwa ungenayo Eyakwamoya. yakwamoya. Jesus. Akuphumla. Hey Nkosi yami. Hey. Yho. Ncwadi yamaGalati 5 verse 1. Yho. Egameni lenkosi uYesu. Jesus. Kuloo ndawo kuyo ubuyeva unetyala phambi koThixo. Yho. Ubuyeva uYehova uThixo, noba singakuboni thina, kodwa yena uyakubona. Nkosi yam, iso lakhe liyabona. Funda kwincwadi yamaGalati chapter 5 verse number 1. Bese siyathandaza egameni likaYesu. Jesus. Ncwadi yamaGalati chapter 5 verse 1. Ncwadi yamaGalati chapter 5. Memeza nje inkululeko. Undiphe isihloko ubunaso. Siyahamba. Chapter 5 verse 1. Sihloko ubunaso. Oh. Kumele ukwahlulwa phakathi koKristu nomthetho. AmaGalati 5 verse 1. Isihloko sithi umfuziselo ovela kwiTestamente endala. AmaGalati chapter 5. Chapter 5. Funda verse 1. Chapter 5 verse 1. Yes. Yimani ngoko enkululekweni. Mani ngoko enkululekweni. Athe Wena ke kuloo ndawo kuyo ingaba usenkululekweni na okanye usephantsi kwengcinezelo? Andithethi inkululeko yedemokhrasi. Andithethi inkululeko evume yonke into, kodwa ndithetha ngenkululeko yakwamoya enqandayo umntu xa esenza okubi. Funda uverse 1, siyathandaza. Verse 1. Yes. Yimani ngoko enkululekweni. Imani ngoko enkululekweni. Athe uKristu wasikhululela kuyo. Inkululeko ayizanga ngamnye umntu, kodwa ize ngoKristu. Athe uKristu wasikhululela kuyo. Nize ningabuyi nibanjwe yidyokhwe yobukhoboka. Nithenema kule nkululeko, akho moya unomelana nawe, akho dyokhwe yengcinezelo inobekwa phezu kwakho. Jesus. Yes. Uverse 2 bhuti. Verse 1. Ndimgqibile. Yimani ngoko enkululekweni athe uKristu Yesu wanikhululela kuyo. Jesus. Ningabuyi nibanjwe idyokhwe yobukhoboka. Hallelujah. Andiyazi idyokhwe ephezu kwakho. Yho. Andiyazi idyokhwe uSathana ayibeke phezu kwakho. Hallelujah. Andiyazi idyokhwe imimoya yale ndawo ayibeke phezu kwakho. Nkosi yam. Kodwa ekuseni sothi inkululeko Yakwamoya. Ayizanga ngomnye umntu, kodwa ize ngoKristu. Ayizanga ngenye into, kodwa ize ngoKristu. Yenza uxolo kunye noKristu. Hallelujah. Yenza uxolo nobudlelwane kanye noKristu. Jesus. Amen. Ume kule nkululeko. Hallelujah. Ukuzudlifa. Amen. Oh, yes. Hallelujah. NoKristu. Amen. Oh yes. Wafa. Yenza uxolo. Ngezono zethu. Amen. Watyumzwa ngenxa yokreqo lwethu. Hallelujah. Ubani nobani azonyulele yena ekuseni. Jesus. Ukulandela uKristu nokulandela into zakhe. Jesus. Kodwa Amen. isiqinisekiso sithi uma ungekho kuye Yho. awukho enkululekweni. Yho. Uma ungekho kuye awukho ebomini. Uma ungekho kuye awukho elithandweni likaThixo. Jesus. Amen. Usekhona kulo mhlaba. Hallelujah. uThixo usenecebo ngawe. Ekuseni siyamemezela. Oh yes. Iza kule nkululeko. Jesus. Eyi, Nkosi yam. Iza, noma uyasindwa. Eyi. Inkululeko inako ukususa lo dyoko. Awukhokhi nesenti, akhutshwa mali. Hallelujah. Nasekuseni Hallelujah. sesihamba. Jesus. Akho kukhululeka kwabangekho kuKristu. Eyi Nkosi yam. Akho kuphumla kwabangekho kuKristu. Ngoba iBhayibhile Ibhayibhile ithi bonke abafebe kuye Yeah. bayaphumla Hallelujah. emisebenzini yabo. Amen. Yeah. Abafebe ngaphandle kwakhe ikhona indawo uYehova uThixo angafuni kuye nomnye apha kuthi. Sure. Hallelujah. Kukhona indawo esizokho uYehova uThixo akafuni noyedwa Amen. osaphila Hallelujah. aye khona. Oh yes. Kodwa ufuna bonke baye ebomini. Jesus. Jesus. Besiya ngoKristu owasikhululelayo kuyo inkululeko Yho. yakwamoya. Hallelujah. Hallelujah. Andiyazi idyokhwe yakho, andiyazi imimoya ecinezela, Oh Nkosi yam. andiyazi uba yintoni Yho. likwenza ungathandi bantu, andiyazi uba yintoni likwenza ungabi naxolo nabantu, Hallelujah. andiyazi uba yintoni likwenza ungasebenzisani nabantu. Jesus. Kodwa nasi isisombululo. Hallelujah. Nkosi yam. Kholwa. Yho. Kwakuthethwa izwi njengoko kubhaliwe, enye nenye iza kulandela. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna ukuyibona le nto ngoba uzoyibona ekuhambeni kwexesha, ngoba xa uthe wakholwa kwakuthethwa izwi uyolandelwa ziziqhamo zethu. Hallelujah. Sekuseni Oh handala boko shatala baba. Oh Jesus. Amen. kodwa ukholo Yho. into efihliweyo. Hey Nkosi yam. Kholwa kuKristu, Hallelujah. uziyeke zinto. Kholwa kuKristu, uzishiye zinto. Hallelujah. Kristu Yesu uye yedwa onikeza igunya lokuzisa inkululeko. Amen. Jesus. Uye yedwa onikeza igunya lokubuyisa uthando, Yeah Nkosi yam. lokubuyisa uxolo, Uye yedwa. lokubuyisa ubunye. Hallelujah. Wakhe uyoba nomakhelwane endawunathetha nabo. Hallelujah. Jesus. Nasekuseni Oh yes. sinendawo ezimbini, sinobukumkani obubini Jesus. esibuphetheyo bokokukhanya obuphethe inkululeko Yeah Nkosi yam. ephethwe nguKristu, Eyanaphakade. Jesus. Amen. ephethe inkululeko Yho. enamandla ngaphezu kwenye inkululeko, Yeah. inkululeko yakwamoya. Jesus. Hallelujah. Ubukumkani besibili, ubukumkani bobumnyama. Endifuna ukuthi ekuseni uma usakhonza bona, Yho. uma ungekho kuKristu Yho. uyazilibazisa, uyazilahlekisa, ngoba lo mkhonzayo usazobhekisa iwaka leminyaka Thixo wam. ebheke engafiki ekupheleni. Jesus. Ekuseni Hey Nkosi yam. nyula ubomi, Hey Hallelujah. kunokufa. phuma Jesus. ekufeni ungene ebomini, Yeah Nkosi yam. phuma ebumnyameni ungene ekukhanyeni. Yeah. Hallelujah. NoKristu kukhanya Amen. apho ukhoyo. Sesiyathandaza. Jesus. Yho. Uma unako, you can come out of your bed, Yeah Nkosi yam. uphume ubonakale, Yeah. sithandaze nawe. Yeah. Uma ukhona kuloo ndawo kuyo, phuma endlwini yakho, Hallelujah. sithandaze kunye nawe. Jesus. Othi ndiyamfuna lo Yesu, othi ndiyamfuna lo Kristu, othi ndiyayifuna le nkululeko Hallelujah. yakwamoya, Oh yes. othi ndiyafuna obu bomi bungunaphakade, othi ndifuna ungena ebukumkanini Jesus. bukaYehova uThixo, makaphume, Nkosi yam. sithandaze naye. Uma engekho, uYehova uThixo Yeah. uyasibona, Jesus. uyasibona uba sithe saphinda Jesus. sazonyathela kule ndawo Hallelujah. esinyathele xa unyaka uqala, Jesus. singanikanga themba lobuxoki, Hallelujah. kwehlayo Amen. njengangoku. Hallelujah. Nasekuseni zenzele ifavor, Jesus. ngoba ingqumbu iyaqhubeka. Jesus. Hey Nkosi yam. Eqeleni Yho. Amen. ngokuphatha uKristu, Hallelujah. isindise Hallelujah. ngokubeka uphawu Hallelujah. olunguKristu Yho. entliziyweni yakho, umvume ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo Yho Nkosi yam. Kristu Yesu Ukuze usinde. Yho. Ubukhona nje ungaphakamisa izandla zakho kuloo ndawo kuyo. Hallelujah. Phambi kokuba sihambe. Hallelujah. Thandaze nomntu otshoyo. Hallelujah. Ingcinezelo. Kudala Jesus. ndihluphwa yimimoya. Kudala ndifuna ukuphuncukana nobomi bokuzithandela kodwa ndifuna ongandibamba. Yho. Hey Jesus. Jesus. Thandaze nawe nje ekuseni Nkosi yam. egameni likaYesu Hallelujah. waseNazaretha Hallelujah. ukuze ufumane le nkululeko Nkosi yam. nasekuseni. Amen. Hallelujah. UThixo usibonile. Hallelujah. Nawe wena ovileyo uThixo ubonile. Hallelujah. You must choose between the two. Ya Nkosi yam. NguKristu no-Antichrist. Yho. Umchasi Kristu. Kodwa icebo nyula uKristu Ya kuzophile. Hallelujah. egameni likaYesu. Jesus. Kuzophile. Sihambile. Magalfa amahle. Sihambile.